Kamisaki, kullakanaka, aski jayp'ukipanaya, kunjamasipktasa. ¿Cómo están, amigos y amigas? Tengan ustedes una buena tarde. En esta ocasión estamos volviendo a retomar nuestras clases de aymara con canciones. Así que, ¿qué vamos a hacer el día de hoy? ¿Qué canción vamos a aprender en esta bella tarde? Pues va a ser una canción del grupo Wiñay Q'ajelonaka, Los Eternos Q'ajelos, de allá de la región de Chucuito, Perú. Valga aclarar que este ritmo no solamente se practica en Chucuito, sino también en otros sectores del departamento de Puno. Sin más que decir, qalltañäni aka wakichäwimpi, jilat kullakanaka. Nayrawa, nayrawa, sirismaway, nayrawa, nayrawa, sirismaway, sarxañäni sirismaway, pasañäni sirismaway. Nayrawa, nayrawa, sirismaway, nayrawa, nayrawa, sirismaway, sarxañäni sirismaway, pasañäni sirismaway, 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 sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway, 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 sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway. Uyu chinkata suyanirisma, utan punkuta suyanirisma, q'ipisa q'iptata suyanirisma, q'ipisa inkata suyanirisma. Jawira laqata artanirisma, jawira kayuta artanirisma, jawira laqani artanirisma, jawira aruni artanirisma. Sirismaway, sirismaway, sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway, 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 sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway. Waliki jilat kullakanaka, muy bien, hermanos y hermanas, ya habrán visto el video con la canción. Ahora vamos a ir con la explicación respectiva de toda la letra. Les hago recuerdo que les voy a estar dejando en la descripción del video la letra de esta canción junto con la traducción en un documento. También les voy a estar dejando el link que les va a llevar a el video original de esta canción. Primera parte. Dice de esta forma. Nayrawa, nayrawa, sirismaway, nayrawa, nayrawa, sirismaway, sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway. Volvemos a repetir. Nayrawa, nayrawa, sirismaway, nayrawa, nayrawa, sirismaway, sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway. Lo que continúa sería lo siguiente. Sirismaway, sirismaway, sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway. Sirismaway, sirismaway, sarxañäni sirismaway, ch'axañäni sirismaway. Vamos con la segunda parte. Uyu chinkata suyanirisma, utan punkuta suyanirisma, q'ipisa q'iptata suyanirisma, q'ipisa inkt'ata suyanirisma. Mayampi, una vez más. Uyu chinkata suyanirisma, utan punkuta suyanirisma, q'ipisa q'iptata suyanirisma, q'ipisa inkt'ata suyanirisma. Jichhaxa tukuyañatakixa kimsir t'aqa. Ahora, para terminar, la tercera parte. Akham siwa. Jawira lakata art'anirisma. Jawira kayuta art'anirisma. Jawira lakani art'anirisma. Jawira aruni art'anirisma. Una vez más. Jawira lakata art'anirisma. Jawira kayuta art'anirisma. Jawira lakani art'anirisma. Jawira aruni art'anirisma. Sirismaway, sirismaway, sarxañäni sirismaway, chhaqañäni sirismaway. Sirismaway, sirismaway, sarxañäni sirismaway, chhaqañäni sirismaway. Me olvidaba decirles también que si tienen alguna canción en aymara que quieran aprender, pero que no saben reconocer todavía cuál es la letra de esta canción, pues no duden en escribir en los comentarios de este video comentándome cuál es esa canción que ustedes quieren aprender y yo con mucho gusto voy a estar realizando la transcripción y la respectiva explicación. Muy bien, hermanos y hermanas, amigos y amigas, espero les haya gustado esta canción. Si fue así, por favor no olviden de regalarme un like, suscribirse a mi canal, activar la campanita de notificaciones para no perderse el resto de los videos que voy a estar subiendo. Tampoco se olviden de practicar la letra de esta canción, que eso es lo más importante. Repasen y repasen hasta que se la puedan aprender y de esa manera puedan adquirir nuevo vocabulario, también puedan ya irse acostumbrando a los sonidos que tiene el idioma aymara. Por otro lado, les pido también que me sigan en el resto de mis redes sociales. Me encuentran en TikTok, en Instagram y también tengo una página en Facebook. En todas esas estoy como Kullakita Nayra. Ponen en el buscador y lo van a encontrar ahí. Eso sería, hermanos y hermanas. Ukakispawa, qhipürkamaya.